Shalom. Untuk memulai kebaktian kita pada pagi hari ini, mari kita bersama-sama bernyanyi dengan judul lagu Teman Si Tuhu-Tuhu. Kam Tuhan teman si tuhu-tuhu, lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, o Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediandu aku erdalan sisada, kune berat babanku. senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas menaken kebaktin enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, pembangunen ras renovasi Gereja Ibadah GBKP Runggun Yogyakarta ilakoken kenca dung kerina nama sertifikat gereja bage pe pengurusen IMB ntah PBG, persetujuan bangunan gedung. Seterusna, enggo erdalan alu mehuli pembinaan pengurus pulungen jabu-jabu, Badan Pengurus Kategorial beserta majelis i bas wari Sabtu 10 Januari 2026 i gereja. Si peteluken, fokus garis besar pelayanan ntah PGBP GBKP tahun 2026 emkap relasi dengan Tuhan ntah nandai Dibata. Roadmap GBKP 2026 seh 2045 emkap menuju gereja yang hidup, relevan, dan transformatif. Si peempatken, momo si peduakaliken, emkap Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP, tanggal 10 waluh seh 24 Januari 2026. Pekan pertama, wari Minggu, ibenaken pukul 17 WIB. Pekan kedua ras seterusnya, emkap wari Senin seh Sabtu, ibenaken pukul 18 WIB. Momo pertama, lakon persadan si badia ilakoken tanggal 25 Januari 2026. Momo selanjutna, rapat koordinasi pertama i bas tahun 2026 ilakoken i bas wari Minggu enda. Kenca dung kebaktin i gereja. Surat keputusan pengangkatan ntah pe penambahan Komisi Permata ras surat keputusan pengangkatan ntah pe penambahan Seksi Pengabaran Injil Perminggun Solo ilakoken wari Minggu enda. Momo si selanjutna, momo pertama tim verifikasi. Tim verifikasi keuangan runggun emkap Yolanda Pebila Sitepu, Chelsea Karissa Prismastika Malau, Hiskia Pepayosa Kaban, ras Eudia Azalia Salsalina Ginting. Pelantiken ilakoken i bas wari Minggu tanggal 25 Januari 2026. E maka ipersingeti man banta kerina bidang, ntah pe seksi, ntah pe kategorial, ntah pe PJJ, maka laporan keuanganta enggo banci iserahken man Pertua Idawati Beru Purba ntah Nande David Ginting. Penyerahen berkas fisik laporan keuangan asa bancina enggo ilakoken ope tanggal 25 Januari 2026 enda. Momo selanjutna, momo pertama, pelantiken panitia perayaan Paskah tahun 2026 ilakoken i bas tanggal 25 Januari 26. Momo selanjutna, perpulungen jabu-jabu gabungan si pemena i bas tahun 2026 ilakoken i bas wari Rabu, tanggal 28 Januari 2026, Simada Jabu emkap perpulungen jabu-jabu sektor Filipi. Mumu selanjutna, berita ceda ate. Enggo ipermuliaken Dibata kekelengenta Nini Karo Angeli Beru Bangun, ntah pe nande Nora Pertua Emeritus Arbi Bangun. I bas wari Sabtu, 3 Januari 2026 i Sukamakmur. Acara peradaten dingen liturgi penguburen alu GBKP enggo idalanken alu mehuli. Enggo tubuh sekalak anak diberu si tergelar Kesia Jogja Vienna Kaban i tengah-tengah jabu senina ntah pe turang kekelengenta David Joshua Kaban ras Nancy Tripurti Beru Kembaren i Rumah Sakit Panti Rapih Yogyakarta. Terpuji gelar Tuhan, anak ras nande sehat-sehat. Mombo ketubuhen anak, tergelar Irene Kaluna Beru Tarigan, i tengah-tengah jabu senina ntah pe turangta kekelengen Evan Lasrana Tarigan ras Andi Nuris Fani Mardiati Beru Sembiring Pelawi. I Rumah Sakit Siloam Yogyakarta tergelar, terpuji gelar Tuhan, anak ras nande sehat-sehat. Berita ceda ate, enggo ipermuliaken Dibata Bapa ntah pe turang senina kekelengenta Ari Renta Suari Beru Tarigan, i bas wari Kamis, 8 Januari 2026, i Rumah Sakit Sembiring Deli Tua. Ertoto kita maka turang seninanta enda ras kerina keluarga tetap megegeh dingen erpengarapen tetap man Dibata. Runggun ngataken bujur man turang seninanta si enggo nehken persembahen ras persembahen pengataken bujur si tergelar keluarga Bapa Bella Sembiring, keluarga Bapa Gracia Purba, keluarga Naras Pendeta Julia Tarigan, keluarga Wahyu Tarigan, keluarga Ferry Sulo Sitepu, ntah pe Naras Pendeta Devi Beru Ginting, keluarga Bapa Ricardo Sebayang. Data-datana banci sinen i bas momo gerejanta. Momo si terakhir, momo PJJ ras kategorial si deban banci sinen i bas momo gerejanta. Kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pemena. Epipanias e me Dibata petandaken diriNa man manusia, gelah manusia banci lebih nandai Dibata alu payo. Si enda enggo ipetangkasna arah ketubuhen Jesus Kristus. I bas Jesus Kristus tuhu-tuhu serta sitandai Dibata, sabap Ia kap Dibata jine. Kalak si nandai Dibata, ietehna sura-sura Dibata, jenari itandaina pe dirina mengikut Kristus. Alu bage ngasup kita nuduhken keleng ate Dibata i bas geluhta si tep-tep wari. Mari dage sipesikap pusuhta mengketi kebaktin enda. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 313 ayat 1 ras 2. Pulung meriah kal kami kerina. I bas gelar Dibata Bapa, si tuhu-tuhu engkelengi doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si maba rupa Dibata ku doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kita nandai Dibata alu serta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa. Erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal, Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Erpalasken Kata Dibata enda ndai, rende kita i bas Kitap Ende-endenta nari, nomor 325, bagin si pemena ras si peduaken. Pujin kempak perbahanen Dibata. Enda si ogeken secara responsoria, perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Ia tetap lit i bas Ia biak, erkuasa dingen ermulia Ia bali ras Dibata, tapi si enda la ipertahankenNa. Arah ukurna jine, itadingkenNa kerina si lit i bas Ia. Jadi seri Ia ras manusia, nggeluh bagi sekalak juak-juak, janah teridah bagi sekalak jelma. Meteruk ukurna, janah erkemalangen Ia man Dibata seh matena pe, e me mate i kayu persilang. Erkiteken si e, ipehaga Dibata kal Ia, ibereken Dibata man baNa kuasa si meganjangna kal. Gelah kerina si nggeluh i Surga, i babo doni ras i teruh doni erjimpuh nembah man baNa, janah ngakuken maka Jesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan, guna kemulian Dibata Bapa. Dage sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 372 bagin si pemena ras si peduaken. Mari dage sibegiken kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata, enda pe kari siogeken secara responsoria. Dibata enggo reh ku doni enda i bas rupa Kristus, gelah tuhu-tuhu banci sitandai Ia. Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku la ngergaken keleng ateNdu i bas Kam enggo reh ku doni enda. E maka pendai-ndaiku pe kerna Kam langa bo tangkassa. Jesus Kristus tuhu-tuhu ngergaken kita. E maka nggit Ia reh ku doni enda, jadi seri ras kita manusia, segelah kita ipeganjangNa. Ngaku aku, Tuhan, megati kal aku la ngergaken kiniNdu guna ganjangken aku segelah pula idur dosa nari. Alemilah dosangku, o Tuhan. Dage sisehken pingko-pingko pusuhta man Dibata alu ras-ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 394, bagin pemena, peduaken ras peteluken. Tuhan, alemi aku. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna perpulungen alu mehamat ras-ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si erkadiola dingen nggit jera i bas dosa ras kelepakenta. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, Mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Meriah ukurta, i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka ras-ras sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 423, bagin si pemena ras si peduaken. Pusuh si megati nogat, mbaru perbahan kelengNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhlah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosata lumeguba. Perpulungen kundul kam. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Si nibuat i bas 1 Korinti 15 ayat 8 seh 11. 1 Korinti 15 ayat 8 seh 11, kuogeken man banta kerinana. Perpudina kal icidahkenNa diriNa man bangku pe. Aku si desken sekalak anak, si pertubuhna la bagi kalak. Aku me rasul si meterukna, si tuhuna la metunggung pe aku igelari rasul, sebab enggo kusiksa perpulungen Dibata. Tapi erkiteken lias Dibata aku lit bagi si gundari enda. Janah lias ate si iberekenNa man bangku e labo sia-sia. Jingkaten aku erdahin asa kerina rasul-rasul si deban, aminna pe si e labo gegehku jine. Tapi lias ate Dibata nge si erdahin ras aku. Jadi si penting labo ise kalakna si erberita e, aku ntah rasul si deban. Gendekna, enda ndai me si ibereken kami kerina, janah e ka me si itekindu. Si barem pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Terpujilah gelar Tuhan. Mari ope denga sialoken Kata Dibata kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami, malem ate kami i bas wari enda, Minggu Epipania si pertama, enggo icidahkenNdu bandu, i bas kami bengket ku bas tahun si mbaru, enggo leben kami ngikuti peringeten kerna ketubuhen Yesus Kristus si enggo reh ku doni enda. Ya Tuhan, kami percaya melalui kebenaran firman Tuhan di tahun yang baru ini, Minggu Epipanias yang pertama ini, kami dilayakkan, dimampukan, diteguhkan, diberikan semangat yang baru untuk menjalani kehidupan kami, mengalami Tuhan di dalam hubungan keluarga, sesama, dan kami boleh bersukacita menyambutnya. Kami percaya melalui kebenaran firman-Mu, kami mendapatkan semangat yang baru, mendapatkan kebenaran-Mu untuk menjadi kekuatan yang baru bagi kami. Ajarlah kami melalui kekuatan yang baru ini. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpujilah gelar Tuhan. Mari kita ngaloken Kata Dibata i bas 1 Kronika 16 ayat 28 seh 31, iogeken kami secara tunggal. Boleh kita buka di dalam 1 Tawarikh 16 ayat 28 sampai 31 dalam bahasa Indonesia. Iogeken kami i bas cakap Karo, 1 Kronika 16 ayat 10 ataupun maksud kami ayat 28 seh 31. Bagenda iogeken kami. Pujilah Tuhan, o kerina bangsa i babo doni. Pujilah kemulianNa ras kinimbisanNa. Pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahen jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa. Sanga Tuhan cidahken baNa alu kemulianNa, erjimpuhlah i adep-adepenNa. Nggirgirlah i adep-adepen Tuhan, o kerina doni. Doni itamaken i bas inganna alu paguh, janah la banci ipiser. Meriahlah, o doni, ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan ngeraja. Terpujilah gelar Tuhan. Salam selamat tahun baru man banta kerina. Ya, masih suasana tahun baru, ya. Bage pe wari enda lit salam si mbaru, salam Soli Deo Gloria man banta kerina. Soli Deo Gloria. Iya, Soli Deo Gloria, kai ertina? Iya, ada suara di sini? Apa artinya? Kemuliaan hanya bagi Allah. Segala kemuliaan hanya bagi Allah. 2 tahun si lewat enda, tema Natal KKR kita. Wah, luar biasa ya, KKR pe enggo banci ipetandaken erti Soli Deo Gloria. Kemuliaan hanya bagi Allah. Penungkunenna, uga banci kita ngatakenca, "Mulia Kam, Tuhan. Termulialah Engkau." Sadar atau tidak sadar, kita sebenarnya sudah selalu mengucapkan puji dan syukur kepada Allah. Ih, puji Tuhan kali ya. Terlewati tahun 2025. Ih, puji Tuhan kali. Ngeri kalilah pada waktu itu. Luar biasa kalilah. Banyaklah cerita, umpamana. Ih, puji Tuhan kali, nakku. Kam udah masuk tingkat atau semester sekian-sekian. Puji Tuhan. Ise ngatakenca ia la pernah ermeriah ukur. Keriahen ukur biasana icidahken arah ayonta, arah kata-katanta. Sekali jadi, pernah sekalak si nguda-nguda, si ia situhuna labo kalak si periang kal, persinik. Ya, dia orangnya pendiam. Perempuan ini boleh dikatakan dia berumur sekitar masuk kuliah tingkat ketiga, semester 3. Dia seorangnya pendiam. Dari kecil pun dia pendiam. Nggak pernah dia seperti saat dia datang hari ini ke rumah nyanyi-nyanyi. "Ih, kok bisa ini ya? Anakku ini kok berubah," kata mama bapaknya. "Kok bisa dia nyanyi-nyanyi kecil?" Kemudian banyak dia cerita. Di sini orang tuanya bertanya-tanya, isulu-sului orang tuana kapndu ia. "Lalah anakku enda enggo berubah. Ya, jangan-jangan anakku ini sudah berubah ini. Apa yang terjadi?" Ditanya-tanya sana sini, ternyata saat itu dia telah jatuh cinta. Ketemu dengan seorang pria yang selama ini dia suka. Itu satu. Yang kedua, lebih lagi, ternyata hasil daripada perkuliahannya semester 3 itu, IP-nya meningkat. Ih, tambah lagi. Tambah lagi kegembiraannya, dia dilantik menjadi pengurus Permata di gerejanya. Tambah lagi kegembiraannya. Saldo keuangannya yang selama ini dia ikut saham-saham kecil-kecilan meningkat. Iya, enggo tambah riahna mau ge. E maka enda la terpungkiri ketika kita bergembira, itu mengikut hal-hal yang ada di balik kegembiraan itu. Begitupun ketika kita sedih, mungkin sebelum masuk ke bulan pertama pun di bulan Januari ini ada kesedihan, tidak terpungkiri. Senyum pun kita mungkin, kita senyumnya teta. Tidak hanya gigi palsu yang ada, senyum palsu pun ada, kan gitu kan? E maka palsu ka nge enda sitik-sitik perban menahan rasa. Itu situasi. Bagaimana kita merespon minggu kedua di Januari ini? Apakah kita boleh mengatakan Soli Deo Gloria? Kemuliaan hanya kepada-Mu, Tuhan, dalam sedih dan senang. Mari kita salaman kiri kanan, katakan damai Kristus. Megegeh ban tandu e, damai Kristus. Memang bage. Damai Kristus, teman. Bage. Damai Kristus, semangat kita. Minggu kedua ini, respon kita adalah Soli Deo Gloria. Engkai? Sebab minggu si peduaken enda ikataken Minggu Epipania si pertama. Dibata mpetandaken diriNa man banta. Oh. Selayaknyalah ketika Allah mengenalkan dirinya kepada kita, kita bersemangat. Apa yang boleh kita contoh dari Daud di dalam Kronika ntah pe sada Tawarikh? 1 Kronika 16 ayat 28. Mari kita lihat peristiwa dari zaman ke zaman. Hanya di gereja inilah kita bisa menemukan hal yang mau disasarkan, difokuskan Allah kepada kita. Amin. Ya, di gereja atau secara virtual ya, mendengarkan. Mari kita lihat di dalam teks 1 Kronika 16 ayat 28. "Pujilah Tuhan, o kerina bangsa i babo doni," nina. Ini teks termasuk teks yang tua sekali. Kenapa? Karena dia pertama dalam Perjanjian Lama. Yang kedua, ini adalah masa-masa yang sangat sulit, transisi. Di dalam beberapa referensi mengatakan bahwa 1 Kronika ataupun 1 Tawarikh ini penulisnya adalah Ezra, tapi bukan Pertua Ezra ya. Tapi tidak dicatatkan, hanya diperkira-kirakan. Kenapa? Karena isi tulisan ini seperti merangkum dari zaman ke zaman. Coba kita lihat di dalam pasal 1 ya. 1 Kronika pasal 1, Adam nari seh ngayak Abraham. Merangkum hal-hal yang telah lewat, masa-masa yang telah lewat. Dan pada saat teks ini ditulis, maka zaman itu mereka harus menyesuaikan diri, beradaptasi antara pasca pembuangan dan di Jerusalem. Itu berat ya. Bagaimana juga ketika bangsa Israel keluar dari Mesir menuju ke Kanaan. Itu persoalan-persoalan banyak. Bagaimana kita melewati 2025 ke 2026? Apakah kita bisa beradaptasi di tahun 2026 ini? Kitab 1 Kronika ini mau mengatakan peristiwa-peristiwa yang telah lalu, dua fokus raja yang dituliskan dalam 1 Kronika ini adalah Daud dan Saul. Apakah mereka itu orang-orang yang sempurna? Kalau kita baca di dalam kitab 1 Samuel, tidaklah sempurna. Tetapi di dalam kitab Kronika ini dikhususkan ya, diingat hal-hal yang baik di dalam keadaan apapun raja yang telah lewat. Ya. Ini mirip ya, kalau ada orang meninggal, di saat kita memberikan penggejapen, penghiburan, nggak mungkin kita bilang yang jeleknya sama keluarganya, kan gitu kan? Ih, dilakuin dua mejin kal marenda, perbulangan do, ndahara, nggak mungkin. Karena di sana tidak penting hal itu. Yang penting apa yang mau dilakukan saat ini. Ini persoalannya. Bukan berarti di sana tidak dipakai yang salah itu menjadi refleksi. Tetapi membawa semangat yang baru, yang mau kita lakukan saat ini apa? Apa? Bolehlah yang lalu itu telah berlalu dan menjadi referensi. Tetapi me labo perban si enggo lewat ndai erbahanca kita la meriah ukur genduari. Iya kan? Bolehlah dia ada salahnya, kita pun ada salah kita. Bolehlah semuanya yang kita prediksi tidak terjadi, tapi apa yang mau kita lakukan sekarang? Ini ajakan dari 1 Kronika ini. Apa yang mau kita lakukan? Apa yang mau kita tuju? Apa yang mau kita raih? Belajar dari Epipanias pertama, dari bimbingan untuk GBKP secara umum dan kita jemaat, kita diarahkan di dalam ayat 28 sampai 31. Pujilah Tuhan, itu arahannya. Yang lalu biarlah berlalu, gelah uga kita muji Tuhan. Gelah kerina bangsa-bangsa i babo doni, ietehna itandaina Dibata si sembah. Pujilah kemulianNa ras kinimbisanNa. Dalam bahasa Indonesia boleh kita lihat ya. Kalau kita baca, kepada Tuhan, hai suku-suku bangsa, kepada Tuhan sajalah kemuliaan dan kekuatan. Berilah kepada Tuhan kemuliaan nama-Nya. Bawalah persembahan dan masuklah menghadap Dia. Sujudlah menyembah kepada Tuhan dengan berhiaskan kekudusan. Tidaklah kebetulan maka mengawali tahun ini kita memuji Tuhan. Belajar dari Daud, ketika ini dituliskan kembali di zaman bangsa Israel pasca pembuangan, maka kekuatan perpindahan situasi, kekuatan terbesar adalah yang pertama, pujilah Tuhan, datanglah kepada-Nya. Karena Dia telah memperkenalkan diri-Nya kepada kita. Rugi kalau kita tidak memuji Dia. Kenapa Daud dalam teks ini diulang kembali untuk menyoroti spotlight, kan? Ini yang dilakukan Daud ini sangat luar biasa. Kenapa? Pada saat dilakukan peristiwa ini di dalam kitab 1 Samuel, maka di situ hampir sama di dalam 1 Kronika, tetapi ada bagian yang tidak ditulis. Tapi spotlightnya mau menunjukkan bahwa bangsa yang di dalam pasca pembuangan itu, yang pertama, mari puji Tuhan. Karena Daud sudah bergembira mendapatkan tabut perjanjian Allah. Nah, tabut perjanjian Allah itu dimenangkan. Dan mereka membawa ke Israel kemenangan itu, tabut perjanjian itu, peti perpadanan, dalam bahasa Karo itu peti perpadanan. Enggo ringan i bas ia, seh maka Daud pe muji-muji Tuhan. Lang ndeharana labo senang kai si idalankenna e. Kalau dibaca dengan teliti nanti. Mengejek istrinya, "Ngapai pula dia muji-muji Tuhan kayak gitu?" Tapi Daud tidak mempersoalkan itu. Dia sebagai pemimpin, dia sebagai raja, meletakkan dasar daripada kerajaannya adalah membawa tabut perjanjian, peti perpadanan. Simbol kedatangan Allah, simbol kehadiran Allah ada di tengah-tengah bangsa itu. Itulah yang memberikan kekuatan kepada Daud untuk menjadi raja dan memimpin bangsa itu. Demikian dituliskan kembali di zaman pasca pembuangan ini, agar bangsa itu kuat melewati situasi perbeben, keguluten, ntah kai deba untuk masuk ke dalam pasca pembuangan, Dibata ringan i je. Mari ajakenna, pujilah Tuhan. Kalau kita membeli satu barang, kita di online, ya, kita lihat ratingnya, banyak nggak orang beli ini? Oh, banyak. Berarti bagus barang ini, nggak kecewa. Banyak yang komen misalnya, "Wah, kami bermanfaat sekali beli barang ini, gini, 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 gini." Kita lebih yakin. Artinya apa? Menjalani hidup, Alkitab telah menuliskan, mencatatkan, karena kitab Kronika termasuk sejarah, ya. Sejarah. Mencatatkan bagaimana keberhasilan hidup, kesuksesan hidup seorang Raja Daud sebagai teladan adalah memuji Tuhan. Kembalikan jati diri kita di dalam Tuhan. Amin. Kembalikan hati dan pikiran kita, letakkan di hadapan Tuhan, karena Dialah pencipta diri kita. Dan paling tahu masa depan kita itu dari Dia. Apa yang harus kita lakukan untuk memuji Tuhan? Pertama, rasakanlah kemuliaan Tuhan itu. Gejapken kemuliaan Dibata e. Mulia, yang berharga, yang tidak bisa dikalahkan oleh dunia adalah kemuliaan Tuhan. Rasakan, ketika kita merasakannya, maka muncullah dari hati kita, "Bujur Tuhan." Apa respon orang yang mengatakan, "Bujur Tuhan"? Daud mengajak, "Babalah persembahan. Jenari ngadaplah man baNa ku rumah pertotonNa." Dalam Perjanjian Lama, maba persembahan, korban persembahan, itu sejalan dengan semua kehidupan, semuanya. Mau kita menanam padi, baba persembahan. Mau kita panen rani, baba persembahan. Mau ke rumah Tuhan, baba persembahan. Mengaku dosa pun, baba persembahan. Perjanjian Lama. Tapi di dalam Perjanjian Baru, karena anugerah Allah, Seperti Paulus mengatakan dalam bacaan kita tadi, "Aku enda tubuh la sempurna," nina. Perban perkuah ate Dibata, karena anugerahlah kita hidup. Persembahan kita adalah datangnya dari kerelaan hati kita dan membaca, merenungkan kebenaran Tuhan, sehingga kita tahu dan sadar memberi persembahan itu bukan karena orang, bukan karena tekanan, bukan karena situasi, tapi karena kita mengalami Tuhan. Amin. Bukan karena kita lihat, "Ih, dia banyak kali persembahannya. Ih, dia sedikit kali." Bukan kita hakim di sana, tetapi dari diri kita. Apakah kita merasakan dengan sungguh-sungguh bahwa Allah itu telah datang menyelamatkan kita selagi kita juga belum lahirkah, masih berdosakah? Semua itu karena kemuliaan Allah. E maka ciri-ciri kalak si bengket ia bas ngataken soli Deo Gloria, kemuliaan hanya kepada Tuhan, maka dia sungguh-sungguh datang dan mau mengatakan, "Terpujilah Engkau, Tuhan." Pertanyaannya, "Kok aku kok nggak sanggup ya muji Tuhan ya? Kok aku nggak sanggup?" Ini juga ada dua versi. Di sini nggak ada aqua memang, tetapi coba kita bayangkan. Kita ini datang ke rumah orang, bertamu. Sebenarnya kita nggak suka teh kotak misalnya, apapun itu bentuknya, misalnya ya, dalam produk apapun terserah. Yang pokoknya dia dalam bentuk kotak, sebenarnya kita nggak suka. Tapi tuan rumah hanya punya itu. Apa respon kita dalam hati kita? Mungkin kita respon hati kita, "Ih, aku nggak suka kali pun ini." Tapi mungkin yang suka, "Ih, cocok kali, haus sekali aku loh. Ih, minumlah aku ini." Kita minum atau tidak minum, itu tergantung kita. Begitupun misalnya kalau ada makanan di situ, kita sebenarnya nggak cocok dengan makanan itu. Respon kita apa? Apakah kita makan atau tidak? Itu tergantung kita. I bas enda mungkin hampir mirip ya. Apa respon kita kepada Tuhan saat Dia membentangkan tahun 2026 ini? Pasti ada yang kita suka dan tidak kita suka. Persoalannya, apakah kita bisa bergandengan tangan dengan Tuhan, berjalan dengan Dia, merespon keinginan Tuhan, em si pentingna kal. Amin. Ya, em si pentingna kal. I bas kegeluhenta genduari, maka mari radu ras kita, ajakenna emkap uga gelah Minggu Epipanias enda, si pertama enda, Dibata mpetandaken diriNa man banta, la terjeng bage-bage saja, tapi tuhu-tuhu seh ku pusuhta. Kesaksin-kesaksin kalak si erkiniteken la mbiar ia ersaksi. Mendapat jabatan yang tinggi pun dia meteru ukur ia. Mendapat bonus-bonus di kantornya, mungkin dia juga memikirkan untuk bisa menjadi berkat bagi orang lain. Mendapatkan hal-hal yang baik dalam dirinya, dia juga merenungkan, "Oh, ini semua datang dari Tuhan." Respon enda labo guna sekalak jelma, tapi guna kemulian nama Tuhan. Em si pentingna kal. Kai pe si persembahken untuk kemulian nama Tuhan. Titik, tidak ada yang lain. Nah. Uga kita ngasup ngidah enda, gelah mpeturah kinitekenta erpaguhna bas tahun 2026 enda? Adi ikataken bas Johanes 1 ayat 4, "Kata enda enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin e, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ateNa ras kai si benar kerna Bapa e." Segala puji kemuliaan untuk Tuhan, kita katakan soli Deo Gloria. Itulah ciri Calvinis. Em ciri-ciri aliran Calvinis, GBKP salah sada cirina soli Deo Gloria. Melayani jadi MC, jadi singer, jadi keyboard, apa ya, pengkeyboard ataupun untuk musik, kerina e untuk kemuliaan gelar Tuhan. Jadi pendeta, jadi pertua diaken, norana ras kerina e untuk kemulian gelar Tuhan. Jadi pengurus, erdahin i bas peken anggur Dibata, kerina e untuk kemulian nama Tuhan. Erdahin kita, bidang kai pe kita, kerina e untuk kemulian gelar Tuhan. Soli Deo Gloria. Sebab enggo leben icidahkenNa kekelengenNa man banta. Enggo iberekenNa Yesus Kristus. Selamat man banta ngikuti tahun 2026. Sebab Dibata enggo ncidahken diriNa man banta kerina, pujilah Ia, babalah persembahen si merimna bas geluhta, baik i bas aktivitas, baik i bas kerina dampar geluhta, e me persembahen si merim man Dibata. Gelah ngasup kita nandai dirinta, bagi Paulus nandai dirina i bas jumpa ia ras Dibata. Tantangen man banta, jumpalah ras Dibata i bas rumah pertoton enda. Apakah kam berjumpa dengan Tuhan di rumah ibadah ini? Apakah kita berjumpa dengan Tuhan di rumah kita? Apakah kita berjumpa dengan Tuhan dengan sesama? Dibata masu-masu kita, sebab Ia enggo ringan bas kita kerina. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami, enggo kami banci nehken kataNdu guna jaman enda, untuk membekali hidup kami pada saat ini. Ada banyak peristiwa yang telah kami lewati di tahun 2025. Tapi dengan tangan Tuhan yang kuat mencatatkan sejarah hidup kami kembali untuk tahun 2026 sebagai anak-anak Tuhan yang boleh setia di dalam berjalan, beraktivitas, bersosial dengan Tuhan. Kami mampu melakukannya, sehingga ada rencana Tuhan bagi kami yang besar, yaitu rencana yang tidak terpikirkan, tapi rencana kemajuan, rencana-rencana yang baik yang telah Tuhan siapkan untuk kami pribadi lepas pribadi. Apa pun persoalan pergumulan kami, tapi janji Tuhan telah sampai kepada kami. Ajarlah kami hormat, girgir i adap-adapen Tuhan, gelah meriah isi doni enda, erdalan ras Kam, bage pe kami kerina, guna naksiken kegeluhen kami. Ajar kami megermet, ajarlah kami waspada untuk ajaran-ajaran palsu, ajaran-ajaran sesat, sifat-sifat ras biak-biak si langa iangka kami. BerekenNdu kami hikmat, berekenNdu kami kesabaran, berekenNdu kami kepentaren, berekenNdu kami kemampuan, seh maka kami kerina banci ipake Tuhan luar biasa. Turah kiniteken kami, tambah ate kami muji Kam, katawari paksa pe kiniteken kami pe reh paguhna. Terpujilah gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Mari tedis kita kerina siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kita kerina. Terpujilah gelar Tuhan, i bas iberekenNa kesempaten man banta, amin agia udan, udan e pe tanda kemulian Tuhan. E maka mari radu ras kita nehken persembahenta, Kata Dibata palas i bas kita nehken persembahen, Masmur 50 ayat 23, ngataken, "Bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Ia alu Kitab Ende-endenta 272, bait 1 ras terusna. Terpujilah gelar Tuhan. Ibereken kesempaten man banta ertoto pribadi lepas pribadi, 1 seh 2 menit, masuk i bas Minggu Epipanias, e me minggu i ja Dibata ncidahken diriNa. Ia enggo ringan i bas kita, Kata Dibata enggo lit i bas kita. Bage pe responta Soli Deo Gloria, kemuliaan hanya untuk Tuhan. Sebab Dibata si mulia e enggo ringan i bas kita kerina. Ertotolah. Sipersada totonta. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami. Kemuliaan hanya untuk-Mu. Tidak ada kemampuan kami sedikit pun untuk menyukseskan segala sesuatu, untuk melakukan segala sesuatu. Semua adalah anugerah daripada-Mu. Untuk itulah kami bersorak-sorai mengatakan, "Termulialah Engkau. Kemuliaan itu hanya ada pada-Mu." Kami sungguh bersyukur hidup di dalam-Nya. Kami sungguh merasakan damai di dalam-Nya. Sebab Tuhan, Engkau Allah telah datang ke dunia ini di dalam Yesus. Engkau juga telah mendengarkan semua doa-doa kami. Doa-doa pribadi lepas pribadi membawa kami kepada takut akan Tuhan, setia, bersukacita di dalam Engkau. Ya Bapa, ajarlah kami di tahun 2026 ini sungguh mengenal Engkau, meningkatlah spiritualitas kami dalam iman, berani untuk menyatakan iman kami, berani untuk menyatakan kebenaran di dalam kasih Kristus. Sungguh kami percaya, Bapa, Engkau Allah yang tak pernah melupakan janji-Mu, sehingga kami mengimani betapa besar janji Allah dalam hidup kami, pribadi lepas pribadi. Kami percaya Engkau sungguh ada dan mendatangkan kebaikan di dalam hidup kami, dalam segala perkara-perkara hidup kami. Bapa, ajarlah kami, karena firman-Mu setiap hari Engkau hadir di dalam hidup kami. Kami berdoa dengan sungguh untuk bangsa negara kami, pemerintah, dari tingkat pusat sampai daerah. Engkau melihat semua tak terkecuali. Engkau datang dan hadir di tengah-tengah kehidupan kami. Biarlah kiranya nama-Mu ditinggikan, dimuliakan. Bapa, pada saat ini kami imani negara kami ini tetap NKRI sampai selama-lamanya. Tuhan yang mengutus orang-orang yang Tuhan percayakan untuk boleh menjaga NKRI ini dengan baik. Tuhan mempersiapkan orang-orang muda untuk masuk di dalam pemerintahan dengan nilai-nilai idealisme yang baik, sehingga dapat mempertahankan negara ini. Tuhanlah yang menolong. Begitupun di tengah-tengah lingkungan kami, di dalam cuaca yang ekstrim ini, kami percaya Tuhan juga hadir. Tangan Tuhan menolong kami. Di saat kami berdoa, di saat kami berseru, malaikat-malaikat-Mu juga mengkawal kami untuk menyertai kami dalam situasi yang tidak pernah terbayangkan. Untuk itu, Bapa, kami percaya dalam perlindungan-Mu, termulialah Engkau. Bapa, pada saat ini kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang bersukacita di mana telah hadir buah hati di dalam keluarga mereka. Tuhan memberkati keluarga David Kaban, Tuhan memberkati keluarga Bapa Efata Tarigan, sehingga dalam lahiran hadiah dari Tuhan untuk buah hati di tengah keluarga, Tuhan titipkan agar mereka juga mampu mendidik, dan memperkenalkan Tuhan di dalam keluarga. Kami juga bersyukur untuk semua saudara-saudara kami yang telah memberikan ucapan syukurnya, baik perpuluhan, baik ucapan syukur. Kiranya Tuhan memberkati keluarga-keluarga ini, keluarga yang telah menjadi berkat di tengah-tengah pelayanan gereja Tuhan. Keluarga Bapa Bella Sembiring, keluarga Bapa Gracia Purba, keluarga Naras Pendeta, keluarga Wahyu Tarigan Bapa Gavin, keluarga Ferry Sulo Naras Pendeta Devi Beru Ginting, keluarga Bapa Ricardo Sebayang. Kiranya keluarga-keluarga ini boleh terus setia di dalam melayani Tuhan, menyaksikan Tuhan. Begitupun kami semua yang telah memberikan persembahan, baik persembahan khusus, persembahan umum, kiranya semua ini untuk kemuliaan nama Tuhan. Begitupun pelayanan kami sebagai persembahan yang harum, hidup kami sebagai persembahan yang harum bagi Tuhan. Semuanya telah Tuhan perhitungkan agar kami semakin setia di dalam Tuhan. Dan kami percaya ekonomi jemaat Tuhan di GBKP Yogyakarta ini khususnya bertambah meningkat. Tuhanlah yang membukakan solusi untuk peningkatan ekonomi jemaat. Untuk itu juga kami berdoa untuk mahasiswa-mahasiswi yang berjuang dalam perkuliahan untuk meraih masa depan. Dalam proses itu, Tuhan persiapkan mereka menjadi pemimpin masa depan. Mereka telah dibentuk di dalam pelayanan di gereja ini, begitupun di kampus, begitupun dalam kegiatan-kegiatan. Biarlah semuanya mengingat Tuhan dan kembali berkumpul di tengah-tengah rumah ibadah ini untuk memuji Tuhan. Di masa liburan ini, Tuhan memberkati semua saudara-saudara kami yang kami kasihi, mahasiswa-mahasiswi berjumpa dengan keluarga, ataupun ada yang magang, ada yang juga kegiatan-kegiatan untuk menyelesaikan perkuliahannya. Tuhan memberkati. Bapa, kami juga berdoa untuk semua saudara-saudara kami yang berulang tahun, baik ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Kiranya Tuhan memberkati. Saudara-saudara kami yang kurang sehat, kiranya Tuhan menjamah dan memberikan semangat yang baru. Kami saling mendoakan dan sehat di dalam kasih Tuhan. Kami juga berdoa untuk kegiatan hari ini adalah rakor. Tuhan memberkati. Inilah doa-doa kami, sembah kami. Terpujilah nama-Mu. Minggu depan kami kembali beribadah. Biarlah kiranya nama Tuhan ditinggikan dan dimuliakan. Khusus pelayanan kami di Perminggun Solo, dalam kasih Tuhan kiranya semua berjalan dengan baik. Hal-hal yang boleh diselesaikan dengan baik di dalam beda-beda pendapat dan lain sebagainya, kiranya tahun 2026 ini dapat diselesaikan dan semangat pelayanan semakin bertambah-tambah, saling mengasihi, saling mengampuni, bertambah-tambah saudara-saudara kami yang datang dan hadir di Perminggun Solo. Terpuji nama-Mu. Inilah doa kami, syafaat kami. Di dalam nama Yesus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari bersama-sama kita mendengarkan pembacaan, bukan berdiri ya, pembacaan SK untuk penambahan Komisi Permata dan Seksi PI Solo. Bujur, sebagai informasi si pertama, e mekap i bas wari enda lit penambahan Komisi Permata ras Seksi PI, enda pe i bas hasil putusan SMR, bage pe rikutken enggo i bas sermon, e maka wari enda pembacaan SK, aminna pe si bersangkutan la banci hadir erkiteken situasi, bage pe lit SK enggo ibereken i ruang konsistori untuk Komisi Permata, tapi i bas wari enda, kesempatan enda, iundang gelah maju ku lebe guna sitandai kekelengenta enda. SK si pertama ibacaken kami, Surat Keputusan nomor .002/SK/ Sektor GBKP, garis miring Yogya, garis miring 1 Romawi, garis miring 2026, tentang penetapan pengangkatan seksi pekabaran Injil Perminggun Solo, memperhatikan, yang pertama, Tata Gereja GBKP tahun 2025 tentang Tata Dasar pasal 10 ayat 1A, ayat 1, dan yang kedua, Tata Gereja GBKP tahun 2025 tentang Tata Pelayanan pasal 39. Menimbang, satu, keputusan sidang Majelis Runggun final di tanggal 8 Januari 2026 yang memandang perlu menambah dan mengangkat seksi pekabaran Injil Perminggun Solo yang bertugas dalam pendampingan dan memberikan saran serta masukan kepada Badan Pengurus BP GBKP Perminggun Solo. Memutuskan, menetapkan, satu, mengangkat, sentabi igelari kami gelarndu, mengangkat Pertua Adinda Beru Meliala sebagai seksi pekabaran Injil Perminggun Solo. Dua, dalam menjalankan tugasnya, seksi pekabaran Injil bertanggung jawab kepada Badan Pekerja Majelis Runggun. Dan yang ketiga, surat keputusan ini berlaku sejak penetapan dan dapat diubah kembali bila di kemudian hari nyata terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Yogyakarta tanggal 8 Januari 2026, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta, Ketua Pendeta Julia, Sekretaris Pertua Esra. Kami lanjutkan pembacaan SK yang kedua. Surat Keputusan nomor titik dua 001-SK-Sektor GBKP Yogya 1 Romawi strip 2026 tentang penetapan pengangkatan Komisi Permata GBKP Runggun Yogyakarta. Memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP tahun 2025 tentang pelayanan dasar pasal 10 ayat 1 dan juga pasal 39. Menimbang, satu, keputusan sidang Majelis Runggun tanggal 18 Desember 2025 yang memandang perlu menambah dan mengangkat Komisi Permata yang bertugas dalam pendampingan dan memberikan saran serta masukan kepada Badan Pengurus BP Permata GBKP Runggun Yogyakarta. Memutuskan, menetapkan, satu, sentabi igelari kami gelarndu, bage pe maju kam ku lebe enda. Mengangkat, yang pertama, Diaken Dieta Lebe Singarimbun, dan yang kedua, Pertua Tiani Beru Purba sebagai Komisi Permata GBKP Runggun Yogyakarta. Dalam menjalankan tugasnya, Komisi Permata bertanggung jawab kepada Badan Pekerja Majelis Runggun. Dan yang ketiga, surat keputusan ini berlaku sejak penetapan dan dapat diubah kembali bila di kemudian hari nyata terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Yogyakarta, tanggal 8 Januari 2026, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta, Ketua Pendeta Julia dan Sekretaris Pertua Esra. Bage pe ilanjutken kami, iundang kami kekelengen kami, Diaken Nande Agata, gelah maju ku lebe enda, guna itandai kekelengenta. Ya, mari Diaken, banci kam ku lebe enda. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas paksa enda iban me pelantiken i bas Komisi Permata, i ja i bas masa-masa sebelumna memang i bas enda untuk diakenta Nande Agata ia menggantikan. E maka paksa si ndai ibereken SK i ruang pastori. Penambahen si mbaru enda, enda me ibahan i bas ruangen enda. Bagem seterusna adi lit pergantian maka iban i ruangen, tapi si mbaru ibahan i bas ruangen enda. Gelah radu ras kita ngangkai, maka i bas paksa enda diakenta Dieta Singarimbun guna jadi pelengkap untuk membantu ntah pe setara si tuhuna i bas tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Selamat melayani jadi Komisi Permata. Bujur. Mari kita ertoto kerna kekelengenta enda gelah paguh i bas ndahiken dahin Tuhan. Tuhan, Bapa kami, si mada kuasa bas geluh kami, malem ate kami, tambah pelayan-pelayan Tuhan, guna ngarakken pelayanen khususna i bas bidang Komisi Permata. E me enggo ilantik diaken kami Fransiska Hutajulu, bage pe diaken kami Dieta Singarimbun, bage pe Pertua Tiani Purba. Tuhan, masu-masu kekelengen kami enda, i bas ia teluna ngadep-ngadep kerina Permata, i bas runggun enda. Radu ras kami kerina ertoto, gelah tambah-tambah gegeh kami melayani, gelah tambah-tambah kekelengen kami i tengah-tengah Permata, radu ras Permata kerina, ersurak-surak muji gelar Tuhan. Soli Deo Gloria, kemulian man bandu ngenca Tuhan, pakelah kami kerina, guna ndahiken dahin-dahin Tuhan, naksiken uga belinna keleng ate Tuhan i tengah-tengah pelayanen GBKP, salah sada e me kategorial Permata. Komisi-komisi enda iperlengkapi, ndahiken dahin-dahin pelayanen. Bage pe kerina kami orang tua, jemaat, ikut mendukung, gelah kerina anak-anak Permata muat bagin pe i bas pelayanen, ersada arih, ersada ukur i tengah-tengah gereja, guna masuk tahun 2026 enda. Periode-periode si ibereken man kekelengen kami enda, ngasup ia ndahikenca, terpuji gelar Tuhan. Jabu-jabuna pe Kam masu-masu, anak-anakna, pendahinna, bage pe kerina kesehatenna Kam masu-masu, bage pe pemindonna man bandu, pertotonna man bandu, Kam megikenca Tuhan. Tambah kiniteken kekelengen kami enda guna ndahiken dahin-dahin Tuhan. Enda toto kami kerina, terpujilah gelarNdu. Soli Deo Gloria. Iendesken kami toto kami enda i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Banci kam kundul. Terpujilah gelar Tuhan, mari tedis kita kerina. Enda me perpadanen man Dibata. Dibata enggo mpetandaken diriNa alu serta arah kerehenNa ku doni enda, i bas Yesus Kristus. Tetap reh tangkas man nandai. Kerehen Yesus Kristus ku doni enda, segelah kita manusia banci ngidah alu serta keleng ateNa. Tetap lam kempak Tuhan Yesus, segelah banci ngenana. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 254 bait 1 ras si peteluken. Terpujilah gelar Tuhan. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa Kami si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dursilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu Dibata. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amen. Kebaktian kita telah usai dengan baik. Mari kita mengambil waktu untuk saat teduh secara pribadi. Saat teduh dimulai. Amin. Ya, mari kita bersalam-salaman satu dengan yang lain, mengatakan, "Selamat hari Minggu, Soli Deo Gratia." Seperti biasa, kita akan menyambut saudara-saudari kita yang berulang tahun dan juga saudara-saudara kita yang baru pertama kali hadir di Yogyakarta. Kami persilakan duduk sebentar dengan tenang. Seperti momo yang sudah kita terima, di sini ada 14 saudara-saudari kita yang berulang tahun. Kami minta untuk yang hadir untuk berdiri di tempat, ya. Joseph Harapenta Karo-Karo, Aryani Trisakti, Beru Surbakti ntah pe Nande Natan, Tamaya Pepayosa Beru Tarigan Permata, Hadiah Heksa Permata, Adam Jordan Permata, Pertua kami Dian Avando, kemudian Erina Kaluna Beru Tarigan, Fartur El Sadai Permata, Pertua Emeritus kami Bapak Esi Sebayang, kemudian Icio Adela Beru Sebayang Permata, Immanuel Sembiring Mamre, dan Ana Friska Permata. Jika ada di antara kita yang disebutkan tadi hadir pada pagi hari ini, kami minta berdiri di tempat, atau mungkin yang tidak disebutkan namun berulang tahun di minggu, satu minggu di belakang, kami mohon untuk berdiri di tempat. Sepertinya tidak ada, ya. Baik, Jika demikian, kami juga mengundang kepada kita yang hadir pada pagi hari ini, jika ada kita yang baru pertama kali hadir di gereja ini, kami minta dengan sangat untuk maju ke depan untuk, ya, menandakan, menyampaikan nama, asal dari gereja mana, dan tujuan ke Yogyakarta. Mari, silakan. Ya, bujur mejuah-juah man banta kerina. Petandaken kami diri kami banci bergabung hadir pertama kali beribadah bas gereja enda. Lit kami piga-piga ndai. Aku lebe kupetandaken, gelarku Pendeta Diki Ardianta Bangun, gundari melayani bas Runggun Setiabudi, Medan. Jadi, enda Nora, Nora Beru Ginting, janah enda kakak datasen Nora sintua, je kang ndai abang kami, siparibanen kami ras kalimbubu kami silih. Janah paling ujung kal mami, orang tua Nora. Jadi kami hadir i jenda erkiteken lit acara keluarga bas jabu silih, e maka kami hadir bergereja bas ingan enda. Jadi enda me kap kami perkenalan singkat man banta kerina, bujur bas keramah tamahenndu kerina Runggun Jogja, banci kami ikut bergabung bas ingan enda. Kami enggo setandan ras pertuanta, Pertua Esra, ya. Jadi, e akap kami perkenalan singkat, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Terima kasih Pendeta dan juga Nora dan juga dengan keluarga. Kiranya kehadiran di Yogyakarta membuat sesuatu yang unik, ya. Karena, ya, karena memang kalau kami di sini memang begitu. Yang baru pertama ataupun yang sudah lama tetap dimaju ke depan untuk memberikan salam. Ini ada satu kenang-kenangan, walaupun kecil, kami minta diterima dengan baik, menjadi kenang-kenangan dari kami dari Yogyakarta. Tuhan Yesus memberkati. Silakan. Demikian untuk ibadah kita pada pagi hari ini, kita sudah usai. Namun, bagi kita sebagai pengurus, baik itu kategorial, PJJ, maupun seksi-seksi dan panitia, diharap tidak untuk pulang dikarenakan kita akan ada rakor. Terima kasih, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Dosaku mbue la terkira, si erban dauh ras Kam, Tuhan. Tapi keleng atendu tangkas, Tuhan, la katakindu dosaku. Bujur man bandu, Tuhan, bani alemi dosaku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosaku. Andingku enggo itebusi Tuhan, Iblis lanai ngerim-rim aku. Gundari geluhku isambarina, Tuhan ngerajai aku. Bujur man bandu, Tuhan, bani alemi dosaku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosaku. Pusuhku enggo ipelimbaruina, peraten doni lanai erkuasa. Rayaken ku dalanken peratenna, kesangapen iberekenna. Bujur man bandu Tuhan, mani alemi dosaku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosaku. Tuhan, sura-surangku saja kuikutken, kuntari kuikutken Tuhan. Bujur man bandu Tuhan, mani alemi dosaku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosaku. Ayah foto, ayah foto. Thank you.